Enhlekane meyisoro mkana lona FM na kuhlanganisa kwala ungaingisela xitichiro xurko eka nhlekane wa siku ra namuntlha I ravunharhu siku ra makumembirhi nkaye ra n'hweti liya ya hukuri lembe ra makumembirhi n'hweti liya ya hukuri lembe ra makumembirhi nharhu. Mina ni khalanga Pet Mathebula n'wana risumatu wa xiyimo xitlangu ma xingiritano wa xicaca na makunelo wa ndandadzi hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula ka mukana lona FM ku tisela wona twi hi ku seketeriwa hi va ARM na va Motsipe Foundation. ARM I African Rainbow Minerals se va nga hi hlengeleta la Sandton Convention Center ku la ku ta vona leswaku hi hetelela hi tikuma hi kha hi twa ku kahle va hi khomile yini hi ndlela yoleyo kulukumba mampe mahampa ibongana bona ka nhlekana sukana namuntlha va suka kona kwele ka Motsipe Foundation hi ndlela yeleyo se hi yo mhaka leyi lavaka ku va hi bula na vona ku ya emahlweni. Ntate ri amogela mo munghana lona FM inhlekana. Good afternoon. Afternoon, sir. How are you today? I'm very well, thanks. And how are you? I'm fine, thanks for asking. That time of the year came again. We are meeting here thanks to you, Motsipe Foundation and African. My name is Mampe Mahampa from Motsipe Foundation and African Rainbow Mineral. Today we are gathered here for African Rainbow Mineral and Motsipe Foundation as an annual meeting that we normally do with our traditional leaders, kings and queens, and also religious leaders. The purpose for today is to disperse the funds that we always do towards the rural upliftment. Yes. You spoke about kings, queens, chiefs, and the question would be, why some are here and some are not here? Some are not here because of their commitments. Or it's not because you did not invite them? Well, we invite, all traditional leaders. Unfortunately, our country, we have a lot of, South Africa is big, let me put it that way. And for you to get everyone here, you need a lot of money. And we look, our take is that bit by bit, we'll reach out to everyone. Even whatever that we're going to give out today, it's not going to cover the entire country. But our view and vision is that in the next few years, then everybody must know that Africa Rainbow Mineral and Motsipe Foundation is existing because of the projects that we do on the ground. Talking about projects that you do on the ground, you spoke about funds. Now the question would be, what will be the purpose of those very funds that you are dispersing today? So we have a partnership with the traditional leaders from different provinces. So they represent the communities, and they know exactly what is their needs in those where they come from. So we worked with them for quite some time, and most of them, what they did, most of the needs from their areas, it was water. So as you know that water is the biggest challenge in our country. People still don't have water today. Up to date, we drilled about 500 boreholes around the country, where people are benefiting, able to do whatever they want to do with it. And also we work with the schools where we assist them with the infrastructure, building a soup kitchen, that nutrition kitchen, and a sports facility and computer centers, so that the kids can learn how to use and to do the basics learning. I see. Yes. Let's conclude then and talk about churches. Yes. Why do you invite them as well? Remember, churches, they work with a lot of people. A practical example. You have a church like a Zion Christian Church, which is the biggest, or is the big church. They have a big number of congregants. You go to Mamelodi, find that the church has about 5,000 congregants. And that church, they don't have water, or they don't have just the basic needs. And we go there and drill a borehole.
So you can see the impact. I mean, 5,000 people are benefiting from that one borehole. So they have like a lot of people, like as you know, the churches. Yes, that's the reason why we work with them, so that like we are able to touch many lives on the ground. Okay, and that I'm happy. Are we going to have a prayer day this year? Unfortunately, no. Not this year. Yeah, under some circumstances, but prayer day is still existing. We will have a prayer day in the next years. I see. Yes. Thank you very much for your time. Thank you. Okay. Eso es something from Ganalon FM by Bolana Bona, Tatana Mampe Mahampa, kusuka ka ARM na Motsipe Foundation. Ay kay Bolana Bona at makata ko ambana ambana. Shibutsong kulo siya ba sa shon akuriko e kokolo kay ni rila e kuntero intero wa lembe na lembe. Seba komsat magata ko hiba rila e makakubene ko ba korna ntlangalatani ya kuhlangana na tihosi kuhlangana na batikereke. Xikongomelo nkulu ku ri ta va nyikiwa timali leti ti nga ta hetelela ti va pfuna se ti va pfuna eka yini ti va pfuna ka tiphurojeke ta ku hambanahambana leti ti fambelanaka na timhaka ta vukorhokeri emigangeni va ku leswo tala va swi tivaka ngopfu i timhaka ta leswaku ku hava mati ka miganga yo tala swi nga leswi loko ku ri hava mati ka miganga yo tala swo vula ntsena leswaku ku ta laveka ku va na mphakelo wa mati swi nga leswi va ARM hi ku tirhisana na va Motsipe Foundation va hetelela va vona leswaku va pfuna miganga yoyoleyo se leswi mi vitanaka na tikereke ke ku va ku ri yini lexi endlaka leswaku mi vona swi ri na nkoka ku va mi vitana tikereke va kombisa timhaka ta ku va vitana tikereke hikuva ku ka ku langutiwa ka ku ti na swirho swo tala leswi ti swi kumbe leswi ti hetelelaku ti endla leswaku va valandzeli va kereke yeleyo leswi swi endlaka leswaku va ta byi lava vukorhokeri hi ku swi endleka mi kuma ku va na kereke lomu va nga koho va ha mati kumbe lomu va koho va koti ku va endla vukorhokeri byihi kumbe byihi lebyi byi hetelelaku byi olovisaka xiyimo se i mhaka leyi a va vulavula hi yona kusuka ka ARM na African Rainbow Minerals va kombisa timhaka ta leswaku va ta ya mahlweni va pfuna na koho tihosi i toho ti tivaka se ni nge ti tisa ku yini tihosi laha mi ti rhambisa ku yini va nga hayi hi rhamba tihosi hinkwato ko va na leti mi kumaka kumbexani tin'wani ti na leswi ti nge le ku swi endleni leswi endlaku swi endla ku leswaku va kota ku va kumbe va nga koti ku va ololoxa swiphiqo swo tala va nga koti na ku fika eka ntirho wolowo se yin'wana ya timhaka leti hi nga ta va kha yisa mahlweni mikisana Munghana FM kwala ka nongonoko Afrika wa vulavula kambe ni kombela hi sungula hi hundza hi laha hi ta vuya yisa mahlweni andza ka leswi Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. Last week ni vurini mina kwala. Ni ngusate tlinika ni ngopfu tala Limpopo. Munghana Lonene FM. Last week ni vurini mina kwala. Ni ngusate tlinika ni ngopfu tala Limpopo. Asile ku fambeni hi order. Tliliniki nge pfali hi 1. Ai. Mina untoloko ni mula kwala maka hi swona. Loko leri. Hai. Ngaredzi. Hai. Palamende ya rixaka. Lawa ku hise hetsela tatani xikwamani loko mi ka mi vulavula hi ku kongomisela ya ka khakhala mi te kolomi ya ka va 5:30 ku ya ka 6 kahle yi pfale nkarhi muni khomela tlinika ka khakhala a yi pfali hi 1 o'clock Afrika wa vulavula timhaka leti hisaka u tikuma ntsena eka Afrika wa vulavula eka nhlekani lowu hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula ntirho wu tisiwa ka n'wina hi ku seketeriwa va African Rainbow Minerals hi ku tirhisana na va Motsipe Foundation hi vo hi nga na vona ka nhlekani lowu hi lava ku va hi yisa amahlweni lava ku bulana na hosi Risenga va vuhosi bya ka Mahonisi vo hi lava ku bula na vona ka nhlekani wa siku ra namuntlha kumbexana hi ta sungula kwalani Risenga Mahonisi kahle swihi a hi sunguli ku hlangana la n'waxemu hi hlanganini leswi a hi hlanganini va pfuneke ku fika kwihi nangwaka hi nga la
va langutela ku pfuneka ku ya kwihi amahlweni ta va ndzi ta nhlekani yi amukerile ka Munghana Lonene FM. Inhlekani muhashi na vayingiseli Hi hlanganeni n'waxin'we kumbe hi sunguleni la le a holweni ku tsariwe ku Hosi Risenga. Mina le ko vulavule na n'wina ni ku Hosi Mahonisi kahle swo hi swi ku ndleka yi Risenga i xivongo xa le pasini. mina le ko vulavule na n'wina ni ku Hosi Mahonisi kahle swo hi swi ku ndleka yi Risenga i xivongo xa le pasini. Mahonisi i vito ra tiko. oh So Risenga ka mina i xivongo mara i xivongo lexi n'wi yo tekiwa vito ra kokwana. Okay. Hi va lamhla kahle. Hi va ku onha ndlela hi tshemba ka. hi nga yi kona hi kwani ngo phela vanhu lava ndzi ta va bohiwa se a swi koteki ku hi nga mi boha hi hlanganeni n'waxemu na namuntlha hi tlhe hi hlangana futhi kumbexana hi sunguleni ka n'waxemu loko hi ta va hi hlangane n'waxemu ku fika namuntlha mi vone ku cinca ka mixaka muni hi nga se langutaka ku namuntlha ve ri yini Well ku na ti-project leti ti nga sungula malembe ndhakunyana yo fana project ya le ka majeje leyi ya hayaku mahlweni yi developa va kombisini progress yaleyo la ku nga ku cleariweni ka ndhawu yo ringana 100 hectares va kombisana ti-project leti nga va kona tiko hinkwaro ra South Africa la ku nga hakiwa ti-community hall ku renovetiwa swikolo ku renovetiwa titliniki ku endliwa tiboholi hinkwaswo leswiya se nan'waka ke va ri ku yisiwa ku yini mahlweni Well nan'waka ta va kona ti vhela lembe leri helini ra 2023 swo tala swi ta sungula kahle lembe leri tako ra 2024 ku ya hi allocation so ka ha ta fane ku ndliwa allocation ya mali yi nga ta tirha hi 2024 so province na province yi ta allocateliwa budget ku ya hi ti-trust leti nga kona ta ti-province se swi vula ku loko mi ri Hosi Risenga mi nga kola va ka vuhosi bya ka Mahonisi a mi lo ta mi ta yimela ku leswi mi nga ta swi twa la swi khumba ka Mahonisi ntsena no hi yimeli tihosi leti nga kona lawani ti tekiwa hi ku ya hi ti-region hi muganga ti-region hinkwato leti nga kona Limpopo ti yimeliwile ku nga va Vhembe ku nga va Mopani ku nga va Sekhukhune so hi va hi yimeli ti-region hinkwato ta tiko ra hina ra Limpopo na South Africa leswi vulaka ku ni nga fiki ka xivutiso xa ku hikokwalaho ka yini tin'wana tihosi ti nga ri kona ti yimeriwile ti yimeriwile well nambara ya tihosi yi le henhla swinene la South Africa ti nge hindza 800 so ti yimeliwile tihosi hinkwato na tshemba ku va Mutsepe loko va vona swi fanerile nkarhi lowu taka va ta vona ku hi tihosi tin'wanyana loko ku na need ya ku tingeteliwa swi le ka Mutsepe Foundation ku vona ku va endlisa ku yini hi ku ya hi ku va tihosi ti yimeriwa loko mi languta ntirhisano wa n'wehe tanihi tihosi na va ARM na Mutsepe Foundation mi vona wu ri ntirhisano wa mixaka muni ntirhisano lowu mi nga ku loko mi wu langutile mi ku heyi wa hi vuyerisa tanihi tihosi vuxaka lebyi nga kona xikarhi ka tihosi na ARM i vuxaka bya xiyimo swa le henhla swinene ni nga ku ARM kahle yi teka tihosi very serious a ku na ti-project leti ti endlaku ka matiko ya tihosi va nga involve tihosi ka ti-video leti hinkwato va ku va ti teka ta ti-program ta Mutsepe Foundation tihosi va rhangerini project yaleyo tihosi to fana vo Mabena na tihosi tin'wana na tin'wana ma va vona ka ti-video leti va kona na tindhawu leti va yaka ka tona so vuxaka bya Mutsepe Foundation ARM na tihosi vuxaka lebyi byi nga ka xiyimo xa le henhla swinene loko mi sungula mi te va ARM na Mutsepe Foundation va tekela tihosi enhlokweni swinene swi nga va swi vula ku ku na van'wana va tikomba ku ngeti va swi teka ku tihosi ti fanele ti nga saleli ndzhaku ti fanele ti salela ndzhaku ti nga sunguli na vona ti nga fambi na vona hi ku vona ka n'wina tanihi tihosi kwala mi va ku mi ri kona well hi le ka minkarhi yo tika swinene ti kona ti-institution leti
vuhosi byi nga teki ku serious ti kona ti-institution leti ti tirhisanaka kahle swinene na vuhosi so i swilo leswi hi hanyaka na swona emugangeni ya hina mara nhlangano lowu wa mutsepe lowu wu wela ka lavaya va tekelaka vuhosi enhlokweni a hi tseleni mi nga ku yini ka rixaka hi ku angarhela na timhaka tete ta ku ti-project leti loko ti tisiwa mugangeni ti tiseriwa ku va ti pfuna vaaki kambe ku pfa ku va na mintlhontlho leyi ku van'wani vaaki va onha ti-project leti kumbe va ti kavanyeta kumbe swin'wana swa ku taniya mi nga ku yini ka xiyimo swa muxaka wolowo hi nkoka wa ku seketela kumbe ku vona leswaku ti-project leti ta seketeriwa hi vaaki ku ya hi laha tihosi ti nga ta va ti vulavule na vaaki ha kona. no lexi ni nga xi vulaka i ku tlhela ni kandziyela ka leswi ni nga swi vula last year ya ku i ndlopfu ya hina hinkwenu mi kuma kun'wanyani va hi pfuna for example hi thangi ra mati mi kuma makhamba ku nga va kwala mugangeni kumbe matiko akelani va fika va yiva thangi ra mati ku tlhe ku sala ku safara hina hi ri community so eka vaakatiko Motsepe Foundation yi tele ku pfuna hina ku va hi huma eka vusiwana ku va hi kuma ti-service leti ti nga ri kona emugangeni ya hina loko ho va hi kota ku va hi khomisana na vona hi hlayisa na ku tekela nhlokweni leswi hi endleliwaka swona hi ri tiko ra Afrika-Dzonga hi nga tikuma hi fikelele swo tala hi xikarhani xitsongo leswiwana hi swona leswi hi nga tela swona la kambe a ni tivi ku mi le ka xiyimo xa kahle xa ku swi hlamula loko mi nga ri ka xiyimo xa kahle xa ku swi hlamula a hi swi tshikeni a ku nyikiwa timovha Limpopo a khale ngopfu va tisini ka n'wina mi ta tsundzuka ku ha ri na case liya ya timhaka letiya ta vuhosi bya le ka mahonisi a yi seza yi fika makumu so ho tshemba ku ku nge se famba nkarhi wo leha yi ta fika makumu ene hina ku tshemba ku swi ta famba hi ndlela so loko se swi fambi hi ndlela then loko mi vutisa xivutiso xexo hi ta kota ku xi hlamula ku hayi no yi fikini mihlovo wa yona i wo tshuka kumbe wo basa hosi Risenga vavosi bya ka mahonisi lava hi bulaka na vona mingiseriwa wa Munghana Lona FM ta va ta ikhensi swinene loko mi kota ku tabula na hina ni tshemba ku loko se leswi swi hela hi ta hlangana ku hi hlangana ko no himpela iko an khensi ni mashina va yingiseri a khensa izwa swo mingiseriwa Munghana Lona FM va famisa sweswo hosi Risenga vavosi bya ka mahonisi hi bula na vona la va ka va vulavula hi vukorhokeri na timhaka leti ti nga kona ngopfu loko hi languteka timhaka ta ntirhisano lowu nga ko exikarhi ka tihosi na ntirhisano lowu nga kona na va ka arm ku nga va African Rainbow Minerals hi ku tirhisana na va Motsepe Foundation se i timhaka leti nga ta va kha hi vutisana tihosi letin'wana ti nga kona laha ni twe va ku na hosi Ribye Mhlaba va kona ku ya hi tsalwa leri nga tsariwa la ni vone va ku na hosi N'wamitwa va kona ku ya hi tsalwa leri nga tsariwa ni vone va ku na hosi Majenje va koho ku ya hi tsala leri nga tsariwa se ni ta va ni kha ni bula na vona hi kota ku twa ku xana timhaka i tingani na ko project ya leyi ve nge yi le ku fambeni yi le ka Majenje yi famba ku fika kwihi hi ndlela yaleyo se i mhaka leyi nga ta va kha hi languteni mingiseriwa Munghana Lona FM kwala ka nongonoko Afrika wa vulavula ntiri i nongonoko wo hlawuleka wa Afrika wa vulavula lowu hi ku tiselaka wona kusuka haleno a Sandton Convention Center hi ku seketeriwa hi va African Rainbow Minerals va ka va fambisana na va Motsepe Foundation emakumenharhu timinete ntsena ku bila awara ya 12 nongonoko Afrika wa vulavula u ta ya mahlweni kambe sweswi a hi sungula ni twa ku mahungu ya awara ya 1 ya ta va ya yimise ku yini amukela Bongi N'wamungwanati Maluleke hlekani Bongi tisa xivutiso hi ta ku hlotela nhlamulo eka Afrika wa vulavula Afrika wa vulavula ila nga kona mingiseriwa Munghana Lona FM a khensa swinene ku va u hi nike nkarhi wa ku va u bula na hina hi ndlela yeleyo a khensa swinene loko se hi famba swin'we hi ndlela leyo a studio 4 kona nkulukumba Given Mabunda ya vona ku leswaku hi kota ku twala kahle mingiseriwa ma hina ku tisela nongonoko lowu ni ri la Sandton Convention Center hi tisiwela ka ntirho wa lembe na lembe lowu tisiwaka n'wina ku seketeriwa hi va African Rainbow Minerals va ka va tirhisana na va Motsepe Foundation va na ti-project ta ku hambanahambana leti va ti nyikaka eka
vaaki na miganga hi ku hambanahambana ka voho hi ku tirhisana na tihosi tikereke na swiyenge swa ku hambanahambana se hi la ku tela ku bula na va tihosi leti ti nga ta hi yimela la na va tikereke na vo hi ta bula na vona ku endlela leswaku hi kota ku twa ku loko xiyimo na swiyenge swa ku hambanahambana se hi la ku tela ku bula na va tihosi leti ti nga ta hi yimela la na va tikereke na vo hi ta bula na vona ku endlela leswaku hi kota ku twa ku loko xiyimo xi te tani xana xi nga va xi vula ku vanhu va le ku vuyeriweni ku fika kwihi loko swi ta ka timhaka ta vukorhokeri lebyi hi hetelelaku hi famba na byona hi ndlela yaleyo nongonoko Afrika wa vulavula ka mukana Lonene FM makomba ndlela hi ku tisela ku wona kusuka haleni eka Sandton Convention Center hi ndlela yoleyo kasi ke xin'wana lexi xi hetelelaku xi va ko i ku loko ni ta vulavula na hosi Majenje a ni ta tsakela swinene ku hi kota ku va hi twa ku hi ku tiva ka wehe va nga va fikelela njhani va pfuna vanhu hi ndlela yihi ku ro hetisela loko hi bula na vona a ku ri vona mutshamaxitulu se loko ri mutshamaxitulu swo vula ntsena ku hi voho va tivaku ku loko vanhu va hetelela va fanele va pfuniwa kumbe ku pfuneka va fanele va kandziya gondo rihi kumbe va famba hi ndlela yihi hi ndlela yoleyo se hi ta va kha hi bula na vona hi ta kota ku va hi twa ku mapfhumba ya muxaka lowuwani ya vuyerisa vaaki hi ndlela yihi hi ku hambanahambana ka woho hi ngopfungopfu loko hi languta ka timhaka ta leswaku ka ha ri na vanhu vo tala va lavaka ku tiva ku ri xana loko xiyimo xi te tani ku yisiwa ku yini mahlweni xana loko xiyimo xi te tani va nga nghenelela njhani ka mapfhumba ya muxaka lowu ku endlela leswaku va ta kota ku va hetelela na vo kumbe va hetelela na vona va landzelerisa timhaka ngopfungopfu loko hi languta ka timhaka ta ni vona Godfrey ya ku ntirho wo saseka swinene lowu wa endliwaka hi va Mutsipe Foundation mintirho ya vulavula hi va bela mavoko eka mintirho ya vona leyinene onge xikwembu xi ngo va pfuna va kota ku fika haleni amanyeleti loko Godfrey ni vulavula hi timhaka ta ku fika yole se ni ta va vutisa lava va khumbekaku ku ri vona a va koti ku fika na va kota ku va vona ku xiyimo xi fambisa ku yini ta vula na van'wana laha sweswiwani ta kota fambisa ku yini ta vula na van'wana laha sweswiwani ta kota ku vona ku fike hosi va vuhosi bya ka Madonsi loko ni nga hoxisi kambe va vuhosi va ka Madonsi va ka Hlungwane ne loko ri ka swona ni ta va ni bohiwile a hosini a ni fanelangi ku ni vulavula njhe ni ta va ni twa hi swona kwala hi mani va amukela ni nga heti nkarhi ni ta vezita nhlekani hi pfukele n'wina minjhani laya a holweni mina masiku hinkwawo ni tiva va ka ku hosi Madonsi laha holweni ku tsariwe ku hosi Hlungwane kahle ku ndleka yini la ndzi njiva Madonsi i vito ra tiko leswi kun'wana va nge ni ta nyika ndhawu hi kwihi hi ku va kun'wana va ta hosi N'wamitwa ku ve hi le ka hina le ka Mathebula so Madonsi i vito ra tiko a khensa swinene mpfukeli ndaviziti a wa hlayisekile a khensa swinene loko hi gcina na N'waxemu a hi ri kwala mi kha mi tele ka ntirho wa muxaka lowuwani a hi sunguleni kwalano ntirho wa muxaka lowu wu na nkoka ku fika kwihi ka n'wina tihosi hi ku angarhela na n'wina va vuhosi bya ka Madonsi hi ku kongomisa no inkomo mahaxi hi ku ya hi leswi ku na ndhawu leyi yi nga tumbela aka matirhelo ya swilo swa hina tatana Mutsipe na Nghambo va le ku endleni ka ndzima yin'wana yikulukumba ngopfu loko u langusa leswi endlekaka la ndzeni loko va mi komba tivhidiyo leti nga la ndzeni u nga huma mihloti hi xiyimo lexi vanhu va hlanganaka na xona ku ri ku hi le ndzeni ka democracy hi le ndzeni ka government leyi hi fumaka mara loko u langusa ti-challenges leti ti nga la ndzeni leti va hi kombaka tona leti va ti endlaka as a Mutsipe Foundation you can cry and u rilisiwa hi yini na u rilisiwa u langusa ku ri 27 years vanhu va foundation you can cry and u rilisiwa hi yini na u rilisiwa u langusa ku ri 27 years vanhu va kha va pfumala mati
mavona mati I swilo swa nkoka ngopfu aka vanhu van'wani va kha va huwa va rila lo Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. loko ku akiwa library yi ake hi vito ra kumbe project yi te hi ku Navalani library Palamende ya rixaka. se hina hi ala hi ku ri a swi nge humeleli atikweni ra ka Navalani sweswo hi ti last minute yi nga zangi ku endliwa public participation ya ku cinca vito Afrika wa vulavula. Library yi hlanganani library ku ya hi ku vulavulisana ka department ya arts and culture na ndhawu ezithathoma mara ku na ntlawa lowu nga ku ndleni ka nyakanyaka khale nyana na kwala ka Munghana Lonene va ze va va kona ka tiko xeti Hinkwaswo swi vulavuriwa kwala. Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. Palamende ya rixaka. Botpet ya master as pipeline matla mwan ikhale botpet ayiswiswani imanembe mata mfumo lo hlengela nkarhi n'wanyana ayona kutani loko ANC luza laha masipali ku nghena DA mata sungula ku nuwa ya huma na thyaka va complain swi tsandza na nyamuthana swi swa ri tano loko mo vona leswi humela laha masipali bopete swa chuhisa hi ni nga na va ni nga ka laha masipali ya chuha Hinkwaswo swi vulavuriwa kwala. ene yin'wana ya ti-village leti ti nga kwalaha masipalani ne ku na ndhawu yin'wana va yi vitana Stank-Vatel swi vula mati ya ku nuwa they know for many years ku ndhawu leyi na mati ya ku nuwa va sitile va endle nchumu ku na vo Sulumani ku na vo Skampanini ku na vo Majaneni I tindhawu leti nga laha masipalani Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo ro karhi. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. last week ni vurini mina kwala ni musa titliliniki ni ngopfungopfu tala Limpopo hala a swi le ku fambeni hi order tliliniki yi nge pfali hi 1 mina ni loko ni vula kwala maka hi swona loko leri hayi nga redzi Palamende ya rixaka. lava ku hi se hi hetisela tatani xikwama loko mi kha mi vulavula hi ku kongomisa leyi ya ka khakhala mi te kolomi ya ka va 5:30 ku ya ka 6 kahle yi pfale nkarhi muni khomela tliliniki ya ka Khakhala a yi pfali hi 1 o'clock Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula. ku vulavula ntiyiso ti-union ti le ku misleadeni ka vatirhi hi ku varhangeri va lava ti-union leti nga kola tikweni va swi tiva ku xiyimo xa ikhonomi a lexi tsakisaka nkarhi wa sweswi kambe va ala va karhi va hlohlotela vatirhi ku va strayika leswi yaku swi karhi swi endla leswaku xiyimo xa ikhonomi xi ya xi tikiseleka swinene so eku heteleleni swi nga endleka va engeteleriwa tiphesente leti va lavaka toho leswi nga endleka va engeteleriwa tiphesente leti va lavaka toho kambe khampani mi kuma ku na yo yedla hi ku okay hi ngetelereni mali a ha ri na mali yo kota ku mi hakela kahle ku ya mahlweni a hunguta vatirhi leswi nga ta tlhela swi va na switandzhaku swo biha swinene ehenhleni ka vatirhi hi voxe so ti-union vatirhi mi ti vonela a hinkwato leti yimelaka leswinene ehenhleni ka n'wina U le ka Afrika wa vulavula. Na Khalanga Pet Mathebula. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. hi laha hi nga kona mixer Munghana Lonene FM ku na n'wana ni rahile ntambu laha ni swi tivi ku a yi rahe hi leri nga yini kambe ni khomeli mixer mina a ri na vona hosi madonsi va vohosi bya ka Hlungwane ndava ndzi ta ni khomeleni swinene ku na n'wana a nga ni rahela ntambu ngopfungopfu loko mi lava ku vulavula hi timhaka ta vurimi a ni swi tivi ku kokwalaho ka yini munhu wa ko a fana raha ntambu loko mi lava ku vulavula hi vurimi kambe a hi tlheleleni nyana katsongo nkoka wa timhaka ta vurimi miri hi wihi nkoka wa timhaka ta vurimi muhaxi xo sungula wu nyika vanhu vo tala opportunity ku va kota ku kuma mintirho a wu foleli ku fana na loko u endla a ofisini for ti-application ene wu kota ku angarhela vanhu hinkwavo ene wu kota ku endla xilo swa ku endhawini yaleyo
leswi teka hi languseni ni minyama and u kota ku endla xilo swa ku andhawini yaleyo leswi teka hi languseni ni mi nyika xikombiso hi Collins Chavani loko a ho ka hosi Minga ka hosi Mdavula ka hosi Madonsi ka hosi Mkhomi ka hosi Mabambi loko vo provide a land yi humelela hinkwavo ku land leyiwani a hi endleni vurimi I vanhu vangani lava nga ta kha va tirha economy ya that municipality ya va a henhla ya kumeka hi ri na opportunity yo tala leswaku ku va na swilo swi kota ku hi fikelela ku n'wana na un'wana na loyi a tshamaka ri yexe mutini u ta ya folela a kota ku kuma ntirho ene ku nyika swi nyika ku vanhu va va ndhawu yin'we for instance langusani kusuka ka hosi N'wamitu I vanhu vangani lava loko mi langusini a day loko yi ku Friday mi langusa tibagi leti ti rhwalelaku vanhu va kha va huma a ku tirheni I mhaka ya vurimi yaleyo and yi endla leswaku na vanhu va kota ku kuma swakudya in the cheaper way because loko ku rimiwile so la ku nga rimiwa kona ku na swilo leswi humelelaka la ku rimiwaka ka huma gushi a wu xavi gushi you go ya ku kheni so swi tele leswi endlekaka in terms ya timhaka ta leswa vurimi so mina ni swi kondletela hi ndlela ya xiyimo xa le henhla because na swi vona and na swi tiva ku swi ta endla leswaku ku va na vutomi a hi tseleni Davezito ku na leswiya swa ku nhundzu ya mfumo vanhu va nga yi hloniphi mi kuma vukorhokeri bya muxaka lowu kambe ku va na vanhu va fika va onha van'wani va yiva sweswo a ni ngo miganga na tindhawu ta hambana se ka xiyimo xa xolexo mi nga ku yini ka vaaki ka ku hlayisa nhundzu ya mfumo leyi nga ya vona loko hi kha hi languta ku va Mtsipe Foundation xikombiso va nga mi tisela ti-project to karhi kumbe a ni kha ni vulavula khale ngopfu ni vulavula na hosi Mahonisi va kha va vulavula hi timhaka ta ku va nga mi tisela mathangi sweswo swa ku tani mi kuma ku van'wana va kocomela swipayipani van'wana va yiva thangi reriya hi roxe swiyimo swa muxaka walowo mi vona ongeti tanihi vaaki a hi fanele hi endlisa ku yini kumbe mi nga khutaza ku vaaki va endlisa ku yini ku ya mahlweni ka nhundzu ya mfumo leyi nga ya vona Mohashi swi matularivati Rivati u la ku vuya loko u nghena laha ndlwini u la ku nghena njhani hi ku rivati ri pfulini so Mohashi ntirho wukulukumba wu le ka hina vurhangeli ntirho wu le ka hina vatswari hina hi nga na vana because vanhu lava endlaka mixaka va huma ndzeni ka mindyangu ya vanhu hi fanekele hi swi tiva Mohashi ku ri loko ni huma lexi ni xi vonaka for example Mohashi loko mi ya Collins Chavani swi twisa mbilu ku vava swi twisa mbilu ku vava masipala wa hina wu spende mali wu nghenisa ti-street light ku hluvukisa doroba laha hi nga tshama many years hi nga ri na swona swilo leswiya mara vanhu u teka nkarhi wa yehe and u huma ndzeni ka muti ka xi lexi a faneke ku ri a xi hlayisa va ya va ya tsemelela and ku spendiwile mali yo tala leswi swi lava ku ri hinkwenu ka hina jarata loko a huma nampundzu a ku papa ni lava ku ya a taxi rank a fika a kuma ku laya robotweni mina nini ya na chayisa ni tsema tintambu ta robot ni ri mutswari wa n'wana yena ya luya se i ncini leswi hi fanele ku endla swona hinkwenu ka hina i ku khomana na ku kota ku hlonipha na ku kota ku endla leswaku hi va xixin'we leswaku swilo swa hina swi kota ku swi famba kahle a mi nge fambi ni nga mi vutisangi ku ni tshame ni bula na n'wina hi timhaka ta le ka halala ti fika ku yini ku taka yini ka halala Mohashi hikuva ni yimele vukosi bya ka Hlungwane ni dyondzisiwa ngopfu hi lava vakulukumba vo fana na va hosi Mahomani va hosi Mdavula va hosi Minga loko ni tshame na vona ni yingisela experience leyi va nga na yona vo fana na va hosi Mahomani va hosi Mdavula va hosi Minga loko ni tshame na vona ni yingisela experience leyi va nga na yona so ni teka laya na laya ni hlanganisa ndhawu yin'we loko u vona ndilo wu pfurha endzeni ka tiko ra wena u fana wena hosi xo sungula u langusa loyi a pfurisaka ndilo lexi nga endla xona hina Mohashi hi vitani nkulukumba luya a ofisi ni fika hi tshama na yena hansi ka ndzoti hi n'wi nyika mintolovelo ya vukosi bya ka Hlungwane hi ku lahawani ka tiko leri hina hi kuli laha
swilo leswi swi humelelaka laha swi fambana na milawu leyi hina hi nga siyeliwa yona lahawani a ku si tshama ku va na swo biha kumbe vanhu va famba va nga mbalanga sweswo wa hi rhuketela u rhuketela na lava nga etlela a hi nge kumi mpfula sweswi ti le ku vuyeni vakhegulu va byale timbewu the worst part ku ri vakhegulu lava va nga kumiku salary va byale timbewu ti tshwini hi mhaka ku rhuketela vaakatiko ku endla swilo swo ka swi nga tshamiseka mara ni tsakisi hi respond ya yena kulukumba luya na sweswi ha hanya na yena kahle u xavisa byala u endla mintirho ya yena mara mintirho liya hi nga vulavula hi yona liya va nga tisa ka radio va complain hi endli leswaku swi va swi nga vi kona atikweni ra ka Madonsi hi ndlela yaleyo ni rhandza ku khensa swinene na ku munghana lonene a yi kuli ya mahlweni le ku hlayiseni inkomo a khensa hosi Madonsi lava hi bulana vona va vosi bya ka kahle hosi Hlungwane va vosi bya ka Madonsi lava a hi bulana vona mingiseriwa Munghana Lona FM va hi fikiseka nkarhi wa hina kahle se swi fikisaka 10 minutes yi nga se ba awara ya n'we ka Munghana Lona FM makomba ndlela lava ku vulavula na hosi Mahumane la hi bulana vona a masitwa un'wana na xivutiso xa yena xa la tlhela between kusukisela kwele ka tihosi hinkwato leti ni nga le ku vulavuleni na tola ku na xivutiso xin'wana a va xi hleketi ku ni ta va vutisa loko se xi fika na vutisa se u ta fika nkarhi wa kona lavawani ko va ku na loko ni vulavula ni fanele va ni vukheta hi ku nga va na ti-contempt of court na swin'wana va ku ni tlule nawu la ivi se swi ni hisa court kambe i mani ta ringeta ku va ni bula na vona lava ni va amukelaku i hosi Mahumane hi vo hi bulaka na vona na vo i hosi Mahumane kambe loko hi vulavula na vona ku ta hi ta vulavula hi vankomo na yinini sweswo swa ku taniya a ni tivi hikokwalaho ka yini mavito ya vona ya nga fani na tindhawu ta vona ndave ndzi ta enhlekani mahaxi na vayingiseri ekala ni nga se mi vona na mina khensa ku mi vona kala ni nga se mi vona lexi ni tsakisaka a mi le ku cinceni hamalembe ma kha ma famba n'wa mi cinci xihundla xa ku yini ndave no ku dya kahle ku va kahle mihleketweni na ku hanya na vanhu kahle i tsaka i hlekelela i rifuwo i rihanyo i murhi aha hi hlangane nakambe la leswi nga hi hlanganisa la swa va ARM na va Mutsipe Foundation i ntirho wa lembe na lembe se loko mi langutile hi ku vona ka n'we ntirho wa muxaka lowuwani tanihi tihosi wu vula yini ka n'wina hi ku n'we mi nga tala ngopfu la muhaxi na vayingiseri hinkwavo ntirho lowukulukumba wa hina tihosi lowu hi nga vitaneriwa wona hi ku vona leswaku vanhu va Xikwembu va hlayiseka va ni kurhula va tshamisekile swiphiqo leswi va nga na swona leswi faneleke ku va hi va tshunelela hi va pfuna hi va endlela swoleswo hikuva hosi i hosi hikwalaho ka vanhu vuhosi bya ntikelo lebyi nga na vukwembu na vunene hi byona bya ku rhangisa vanhu emahlweni lexi nga hi hlanganisa haleno i ku kulukumba Mutsipe na ndyangu wa yena va ndle ti-foundations laha va nga endla leswaku va rhamba vukosi byo karhi byi hlangana ku ta vonisana na ku tsundzuxana na ku pfunana leswaku hi swihi leswi nga endliwaka ku antswisa vutomi bya vaakatiko ni nga kombisa ni nga yina le ku kombisa ku va ka Mutsipe le tikweni ra ka hina ra ka Nkombo ra ka Mahumane eka un'wana ya muganga ya ka hina ka Sabulani ku na borehole yi nga boriwa vanhu va kuma mati swi hikwalaho ka vuxaka bya hina na yena nkulukumba Mutsipe se hikokwalaho ka sweswo hina hi twa swi hi khoma kahle ku ntirho wa hina wa ku tirhela rixaka wa ku tirhela vanhu hi ndlela yaleyo hi ri i ntirho lowukulukumba swinene lowu lembe na lembe wu khomiwaka hi titwa hi tsaka ku va hi ri na vuxaka na ku khomisana hi pfuna rixaka ku ya emahlweni mapfhumba ya muxaka lowuwani Ndavezitha hi ku vona ka n'we ya na nkoka ku fika kwihi ku tanihi vaaki malandza na tihosi va kota ku ya amukela va kota ku tirhisana ku ya mahlweni
mana nkoka hi ndlela ya ku ma hlanganisa tihosi swi nga khataleki ku i vulavula ririmi rihi se swi endla leswaku na hi tihosi hi tivana hi tshunelelana hi pfunana hi seketelana laha swi fanelaka swi na nkoka leswaku van'wamabindzu na vo hi va na vona kusuhi a ku na vukosi lebyi nga tiyaka loko issue ya ikhonomi yi nga tekeriwi ngopfu enhlokweni se van'wamabindzu va swi kota ku tsundzuxa leswaku n'wina tihosi xo sungula hikuva mi ri na vanhu mi ri na misava mi nga va mi ri na swilo swa ntumbuluko leswi nga kona leswi nga mi pfunaka ku antswisa vutomi bya n'wina swi na nkoka se loko swi ya ka community vukosi i ku tirhela vanhu na van'wamabindzu loko va ri kona tikweni va fanele va pfuneta vaakatiko hi ikhonomi swi na nkoka hikuva swi tisa dyondzo leyi hi vonaka swi tisa ku pfuna kwihi na kwihi loku nga kona ku hunguta vusiwana na ku vanga mitirho mara xa nkoka ngopfu i ku dyondzo ya vutshila ya ku va vanhu va ti endlela swilo va nga rileli tihosi va nga rileli mfumo i nchumu lowukulukumba swinene se khongotela vaakatiko leswaku a va ti xaxameti eka mitirho ya mavoko eka mitirho leyi nga va antswisaka vuton'wini leswaku va kota ku tiyimela van'wamabindzu va nga yimeli ku thoriwa a va ti tholi hi voxe hikwalaho ku va ka va ri na leswi va swi endlaka evuton'wini eku hanyeni ka vona a hi tsileni David lexi vutiso mi nga xi hleketi a ni mi vonangi le ku tsutsumeni xiphiqo ku ve yini okay le ku tsutsumeni ni ve kona loko a ni nga tsutsumangi hi humelele hi mhangu ya rifu so hikwalaho ka sweswo a swi nga ni pfumeleli ku a ni ta endla ndlela leyo mara a ni ti bohini ni byela na madoda na vaakatiko ku a hi ti ololeni leswaku hi ta hanya hi ri kahle so mi nga vileli le kaya le ka mahumane le ka mitlangu ya lembe rin'wana na rin'wana leri mi ta ni vona siku rin'wana mi ni tsutsuma swi ta swi nyavula swinene David ni khenseli swinene nkarhi wa n'wina ku tiya ku engeta khenseli mahaxi na vayingiseri inkomo i hosi mahumane lava hi bula na vona hi ndlela yoleyo eka hi languteka timhaka ta ntirho lowu wu nga hi hlanganisa la namuntlha hi ku ya emahlweni na ku kambala ka tatana given hi ku ni lava ku vulavula na ndhawu tala vo hlwerisiwa hi dyondzani kambe hi ta bula na vona ku ya emahlweni kambe sweswiwani na ku kamba given na mavhengele kwalano sweswi ila hi nga kona mingisero Munghana Lonene FM ku lo sala timinete ti nga ri tingani leswaku hi kuma mahungu emisava sweswo swi endle leswaku hi pfa hi tlherise lava hi fanele hi bula na vona hikokwalaho languta ku timinete letimbirhi hi nga hetelela hi nga ha buli ha tona hi ndlela leyo kambe ke xivutiso ku nga va ku n'we tanihi vaaki kwala mi nga koho ma swi kumake vukorhokeri lebyi ku vulavuriwaka hi byo bya kha bya mi fikela ke vukorhokeri lebyi hi ndlela yaleyo hi ku loko byi nga ri ku fikeni swi ta vula ku ri hi nga va hi nga se fika ka xiyimo lexi a hi ta vula ku sweswiwani ha hetelela hi ku xiyimo xi hi fikise ka matshamelo ya swilo hi ndlela leyi ngopfungopfu loko hi kha hi langutaka timhaka ta ku swi nge vi kahle ku siku rin'wana na rin'wana kumbe n'hweti yin'wana na yin'wana kumbe lembe rin'wana na rin'wana mi hi vona hi kha hi ta laha hi fika hi ku hi teli ka ku vona migingiriko na mitirho ya va Mutsipe Foundation ivi ku fika kwalano loko hi ka hi endle migingiriko yeleyo ku tlha ku nga vi na ku va hi hetelela se hi fika ku hi ku ha swi vona ku mitirho leyi kumbe ku hambana loko ku nge le ku endliweni kumbe ku lava ku endliwa ku le ku endliweni ka tindhawu leti na letiya hi ndlela yaleyo se swin'wana swa leswi kumbexana a hi fanele hi xi languta ku ya mahlweni mingisero wa mehe ku siku rin'wana hi ta kuma nkarhi leswaku n'we ku nga n'we vaaki n'we mi nga n'we eka tindhawu to toleto loko ku va na tinhlengeletano tihosi leti hi vulavulaka na tona masiku na minkarhi laha loko hi ka hi vulavula na vona va vutiseni mi tirhisaka na tikhansele leti nga koho mi va vutisa ku swilo swa hina swi le ku fambiseni ku yini hi le ku yiseni ku yini mahlweni sweswo swi ta hetelela swi pfuna ngopfungopfu ka ku na loko hi tlhe hi hlangana na vona nkarhi lowu tako hi ta fika hi va byela ku xiyimo hi lexi naswona loko xiyimo xi ri titani xo vula ntsene ku
hi hetelela hi yisa ku yini a mahlweni hi ndlela yoyeleyo se mhaka leyi kumbexani hi nga ta tsakela ku va hi landzelela ku ya amahlweni loko hi kha hi languteka timhaka ta mintirho yoyoleyo ka ha ri na hosi ngove lava ni nga ta bula na vona sweswiwani loko hi vuya mahungweni ya misava hi ta bula ka ha xota na va tikereke lava va nga ni tshembisaka na vo va tata hi ta kota ku va hi bula na vona hi ndlela yaleyo ni vona ku tsariwe hosi lava ni nga va langutela hi mahlongati ku hi ta kota ku bula va maseve wa mehe kambe a ni va voni a ni swi tivi ku nga va kumbexani va kha va hlwerisiwa hi mani kwala va nga kona kambe sweswi awara ya n'we henhla ka nhloko a hi yeneni hi ya twa ku mahungu ya misava lawa hi nga tshembisiwa wona hi bongi n'wan'wana timaluleke ya yimise ku yini bongi nhlekani vafana na vaxisati munghana lonene FM makomba ndlela palamende ya rixaka minjhani botpet ixikalaviti kwala phalavorwa ayike sweswo swa ku yivela swi tele ngopfu more special hala bush ku na xikolo xin'wani mara loko ni xi twa ve ri i xa vatsoniwa mara xikolo xexi ve a ku feriwi loko ri ka grade 12 a wu feyili xikolo xexe botpet no xi rivala na vito va ku vanhu va ku tala va suka la phalavorwa tindhawu ta ku tala va ya xikolweni xexeleyo hambi Hospruit or Mpumalanga sort of like that va ya ko va tsutsumela ko ve ri hawa a ku feriwi grade 12 va ri na hambi wo fika laha ku vabye ku a wu ri ka grade 12 ku nga ri na provo va ta ku endlela voho va ta ku nghenisa grade 12 hayi ta queen ndza va yirile botpet Afrika wa vulavula xikongomelo a hi ndhuma ho lava ku twa mavonelo ya wena palamende ya rixaka na kumbela ku vutisa ku swa endleka hi mpela sweswi na swa ku loko i fambe na nsati wa wena kumbe n'wana wa wena mi ya tsarisa n'wana certificate ku laveka DNA test na hi nawu lowu nga va kona so ku na sweswi ni hakerile mali ya 2800 ya DNA test ku n'wana a kota ku kuma certificate va ni kayise ngopfu loko home affairs va ni jikisa leswi n'hweti ya vunharhu leyi karhi ni kidela kona feni ni ya ka ni tlhelela kaya vhiki leri taka sweswi ku ni ya cheka ti-result ta DNA test ku hi kota ku ya tekisa n'wana certificate ni kombela ku pfuniwa ka mhaka leyi ni nga kumbexani ni nga ri na vutivi byekenta muyingiseri wa mehe kambe mhaka yakulu hi leyi n'wana i tsarisiwa ku nga se hela 30 wa masiku la hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika wa vulavula la hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika wa vulavula sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM hi vuyile i xiphemu xa vumbirhi khensini mahungu ya misava bongi n'wan'wana ti maluleke ku va mi tinike nkarhi wa ku va mi hlayela wolawo miyingiseri wa mehe kwalo nga yingisela ri ko kanangonako Afrika wa vulavula hlekani wa siku ra namuntlha hi na mutshamaxitulu wa yindlu ya tihosi a Limpopo hi tle ku va hosi hi voxe se swi vula ku ni la ku tiva ku va te hi switulu leswimbirhi kumbe lexiya xin'wana hayi la tshamaxitulu wa yindlu ya tihosi a Limpopo hi tle ku va hosi hi voxe se swi vula ku ni la ku tiva ku va te hi switulu leswimbirhi kumbe lexiya xin'wana hayi la na xitiri ku tirha xexa xa ku hi vohosi ngove kumbe ku na leswiya swa mutshamaxitulu swa tirha ke hi vo hi lava ku bula na vona loko ni hetisela ku na xivutiso xa voho lexi xi nga tshama xi nga lunga xi nga rindzela vona a va xi hleketi na koho xi tata loko se hi ya makumu hi ndlela leyo ndave ndzi ta nhlekani enhlekani khalanga na vayingiseri mi pfukile hi pfukile minjhani hi pfukile mani hi hlanganini nakambe eka lembe leri ka ntirho woluwa wa lembe na lembe wa vuseketeri wa ku hi va Mutsipe Foundation na va ARM African Rainbow Minerals kumbexani xivutiso hi nga sungula la ka ku ntirhisakeri wa ku hi va Mutsipe Foundation na va ARM African Rainbow Minerals kumbexani xivutiso hi nga sungula la ka ku ntirhisano lowu nga koho exikarhi ka tihosi na va Mutsipe Foundation na ARM tanihi hosi ngove mi vona wu ri njhani enkomo muhaxi ntirhisano lowu nga kona exikarhi ka swiyenge leswi mi nga swi vula laha henhla i ntirhisano wa kahle swinene hikuva wu tisa ku cinca exikarhi ka vaakatiko ngopfungopfu swisiwana ku cinca loko mi vulavulaka hi vulavula hi ku cinca ka mixaka mani hi vulavula hi ku cinca ko fana na ku akiwa ka swikolo ku boriwa ka mati ku endliwa ka swikimi swa agriculture na swin'wana leswi fambelanaka na ku cinca ka vutomi bya vanhu hi ku copeta ka tihlo leswi hi ntolovelo a swi fanekele swi endliwa hi mfumo se
sawule ku swi endleni tanihi tihosi mirile ku xiyimo xi tetani loko ku mfumo wu kha wu nga ri ku swi endleni ivi xiyenge lexi swi tekiwa hi goza ra va mutsipe sawule ku swi endleni tanihi tihosi mirile ku xiyimo xi tetani loko ku mfumo wu kha wu nga ri ku swi endleni ivi xiyenge lexi swi tekiwa hi goza ra va mutsipe foundation. Mfumo wu le ku swi endleni kambe hi to swi teka ku xandla xin'we a xi nusi wu le ku swi endleni kwalaho ku kotaka hi kona kambe hikuva ku ri na swilaveko swo tala van'wamabindzu na vona va nghenelela kambe hi vona laha va ka mutsipe va nghenelaka hi kona swi se khale va karhi va nghenelela a vo nghena va huma va nghene va tshama ene leswi va swi endlaka swi endleka swi humelela kasi van'wani va endla hi ku vulavula van'wani va endla hi maphepho mara swi nga humeleli kasi lava va endla swi humelela hi laha ku nga ku hambana ku nga kona. Minkarhi ya ku tala mi kuma ku tisiwa vukorhokeri emugangeni ka vaaki ivi ku va na mintlhontlho liya ya ku va vaaki vo hi voxe ku tlhe ku va vo va nga swi amukeleki kumbe va onhaka nhundzu yoleya mi nga ku yini ka rixaka ngopfungopfu loko swi fika ka xiyimo xolexo loko hi kha hi languta ka ntirhisano wo wolowo. Mhaka yikulukumba leswaku vaakatiko hi fanele hi tidyondzisa leswaku swintsongo sweswi hi swi kumaka a hi swi hlayiseni loko hi lava leswo tala hikuva hinkwenu ha swi lava leswo tala a hi laveni leswo tala kambe hi hlayisa leswi hi nga nyikiwa swona so ku onha nhundzu hikuva nkarhi wun'wani ku ri na ku hlundzuka hi tin'wani timhaka leti ti nga fambelaneki na yona nhundzu liya swi hi tlherisela ndzhaku swinene laha tikweni ra ka hina ra South Africa hi na malunghelo yo kombisa ku vilela hi tindlela tihi kumbe tihi leti ti nga na kurhula exikarhi hi nga miyeli i lunghelo ra hina ku loko vanhu va nga endli leswi va nga hi tshembisa swona hi kombisa ku hlundzuka kambe hi nga hlundzukela henhla ka nhundzu hi ku nhundzu i ya hina. Tanihi hi huvo ya yindlu ya tihosi a Limpopo loko mi te laha tanihi tihosi ta le Limpopo mi ri yini ka tihosi kulobye loko mi hlanganini ka tinhlengeletano ta muxaka lowu ngopfungopfu loko hi vona ku hi mpela a ku vi ku ri tihosi hinkwato ti va ku ti ri laha ma va nyika xiviko ku endleka yini? Laha ka mutsipe ku na lava va vitanaka ku i ti-trustees a hi tihosi hinkwato leti ti nga tala ti nga ti-trustees ta ka mutsipe hina hi tile haleni hikuva hi yimela timhaka ta yindlu ya vukosi kambe ho va na ku tshemba ku lava va nga ti-trustees mhaka leyi loko hi vona ti-project leti ti nyikiwaka vanhu lava va ti kombelaka a swi ta laveka leswaku va ti nyika nkarhi ku hlamusela rixaka ku endlisiwa ku yini hi ku se ku na ku n'unun'uta loku ku nga kona ku swi kuma hi levo karhi ene swi nga tshika swi va na ntiyiso kumbe swi nga ri na ntiyiso kambe mhaka leyi a yi hangalakangi kahle a yi hangalaki kahle yi tiveka kumbe ku ngheniwa kwalamu ka swiyanimoya ka va munghana lowunene swi hlamuseriwa ku loko i ri munhu kumbe mi ri ntlawa wo karhi loko mi lava ku aplaya tifomo ti kumeka kwini mi aplayisa ku yini ku laveka yini hi lexi ni xi vona ku xi nga salelanyana ndzhaku kambe loko va ri tihosi vona va swi tiva kambe a swi nga fanekelanga swi helela ka tihosi ntsena hikuva tihosi i varhangeri vanhu lava va nga kusuhi na vusweti i vaakatiko se loko ku hangalasiwa hungu ra ku swi endlisiwa ku yini ku kombela swilaveko leswi kumbe ku kombela swilaveko leswi swi endleka kwini swi endliwa hi vamani swi teka nkarhi wo leha ku fika kwini i mhaka leyi ni yi vonaka yi nga salelanyana ndzhaku swinene. Mi tirhiseri to kungununguta kambe kungununguta hi ku dlaya ku kungununguta hi loko i vulavula i karhi i ti tshandza kambe i karhi i sola kambe i nga swi koti ku vulavulela henhla hi ku chava ku vulavula kambe wa twala loko kungununguta a ni ku na xivutiso xin'we xo hetisela lexi a ni nge te a mi xi tivi kambe xitata lexiya a hetseleni ni vone tihosi ti kha ti nyikiwa timovha tanihi yindlu ya vuhosi mi titwa njhani loko kha ku endleka mapfhumba ya muxaka lowu? Mhaka ya timovha leti ti nga nyikiwa tihosi tin'wana ku fikela sweswi i mhaka leyi yi nga mhaka ya nkoka swinene hikuva leswi swo kombisa leswaku i mhaka leyi ku nga khale hi karhi hi lwa na yona hi ri vukosi leswaku mfumo wu fanekele wu pfuna vanhu davhezitha hi swo tirha hi swona timovha leti ku twisisa ka hina a hi nyiko ya khisimusi i tifoxolo to tirha hi tona ku tirhela vaakatiko swi nga va swi ri khombo ngopfu loko ku ri ku hina hi tikumaka timovha leti se hi ti endle nga ku va nyiko ya hina i foxolo loko a ku ri thichara hi ta ku i tichoko
loko ku ri mapurasini hi ku hi tifoxolo loko ku ri va mapendani hi ku hi ti-overall to apenda hi tona i nhundzu ya tiko yo tirha hi yona xivutiso lexiwani i khale ni kha ni vutisiwa ni nga swi tivi ku ni ta mi kuma kwini mi vutisa hi meloyi very gezi a ri fambile ka n'wina i ntiyiso ka ngove ka mhaka leyi no yi twe karhi yi n'wi langutile ni tsaka hi ku no yi twe karhi yi n'wi langutiva ku ri gezi ka ngove a ri fambi ra famba ro ka ri nga tikombi ngopfu mafambelo ya rona kambe ra famba ra famba tshama mina ku hi zavalaza a no la ku tiva mina ku a no toka ka ngove ri fambi no ra famba ro vona mafambelo yo hambana ni lomu kun'wana kambe ra famba ra famba loko hi tlele ri va ri hi ri voni va hi tlele ri nga ri voni hambi ri fambile hambi a ri fambanga no ri mutini David tinkheteli swinene ku va mi kote ku va mi bula na hina hambi sweswi hi nga ta va hi nga tirhisi mavito David a na yena maseve wa n'wina laha kambe minkarhi ya ku tala loko hi te laha mi khoma kahle ngo a ni tivi ku namuntlha hi ta vulavulela hi mani no va na ku pfumela ku sweswi mi nga kwalaha hi hlayisekile swi nge tsandzi khetseli David a mi timile tani kusa ku movha ni yi kumile mi yi kumini movha ku no a ni yi kumangi khalanga ku vulavula ntiyiso ene a ni nga yi kumi sweswi ni teke xiboho mina na museketeri wa mina wa mutshami wa xitulu wa yindlu ku ta va hina vo hetelela hi ri vambirhi hikokwalaho ka yini David ku twisisa ka hina leswaku loko i ri murhangeri i nga sunguli pambula a ku sunguli ku pambula lava i va rhangelaka ku ni loko swo swi xotela wena i le kusuhani ngopfu na lava va nyikaku i ta swi kota ku swi landzelerisa kambe loko u rhanga hi we n'wini a wu nga ha swi twisisi na ku landzelerisa a wu nga ha landzelerisi so hi ta va vo hetelela ku hetelele loko ku ri ku swi ta endleka ni loko swi nga ha endleki as long as lavan'wanyani va movha lowu nga tluleki 10 rand so munhu loyi i ta ha languta ku 10 rand leyi kumbe i ya ka Toyota kumbe i ya ka mani kumbe i ya kwini a ya xava movha lowu nga tluleki 10 rand hambi swi ri tani loko i lava movha wa 15 rand ndle ku swi pfumeleleka ku i humesa 5 rand ya wena a xikhwameni i tatisa ka 10 rand liya hi leswi endlaka ku ti nga fani ngopfu khetseli swinene lexo hetsela mi nga hetsela hi xo i mhaka yin'wana ya nkoka ngopfu hi leyi a ni lwa ngopfu na vasisi wa mehe mi kuma ku hi vo va hi phamelaka xixevo va tlhe va va rhanga ku va teka xindichani ku xi hina xixevo hi lexi ku ve hi vo va nga phamu ha khensa swinene David inkomu swinene khalanga inkomu leyo hlayiseka no ni kona inkomu David inkomu I khensa sweswo mi yingisela munghana lona FM lava hi bula na vona i hosi ngove a kha hi languteka ntirho lowu hi ku angarhela ngopfu loko hi languteka timhaka ta kusuka kwele ka ntirhisano wa vo na va move a kha hi languteka ntirho lowu hi ku angarhela ngopfu loko hi languteka timhaka ta kusuka kwele ka ntirhisano wa vo na va Mutsipe Foundation na va African Rainbow Minerals hi te hi languta na timhaka leti ti nga koho ta ku va ku langutiwa na migingiriko leyi yi hetelelaka yi tikuma yi kha yi fika eka tihosi hi ndlela leyi 19 ntsena yi bile avara ya 13 ntshava swi twi na n'we mi n'unun'uta mi ku gezi a ri fambi ka ngove hoyi ve ri ra famba ni va twi ndhawu ndzi va vula va ku ra famba kambe leti va nga swi vurisa swona na swi twako na va va swi tivi ro famba nkarhi muni va kama n'wana va tlele se loko ku i va kuma ku ri fambini kumbe a ri fambanga a va swi tivi kambe vona va tiva ku ra famba gezi leriya hi ndlela yaleyo se nokona ku Afrika wa vulavula ka munghana lona FM makomba ndlela ta vuya yisa mahlweni hi ku ka ha ri na vo tala lava hi lavaka ku va hi bula na vona kambe ke ni pfumeleli mingisero mehe ni kusuka sweswi hi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka loko hi ta va hi hundzela ti lulamisela rendzo ra vutomi bya wena hi mphikizano wa mangava wa SABC TV licenses kuma ntsako lowukulu embilwini ya wena hi ku khangela ntlangu wa Bundesliga 2 eka rendzo leri nga ta ka nga rivali laha swilo hinkwaswo swi hakeleriweke kumbe u tiphina hi mimpfumalo ya milorho ya wena eka Coachella Music Festival wa tihlawulela ndhawu yo hlawuleka ya murhandzi wa ntlangu wa bolo ya milenge kumbe xivandla xa varhandzi va vuyimbeleri hakela ntsena SABC TV license ya wena ivi kongoma eka win a holiday with sabctvlicenses.co.za leswaku u ta kuma nkarhi wo wina no tlurisa naswona u nga rivali ku na masagwadi yo hlamarisa ya vhiki na vhiki lama faneleke ku winiwa. TV licenses hakela ya wena endla ku hambana. Xikongomelo a hi ndhuma ho lava ku twa mavonelo ya wena.